leave my house. Go ahead. I am not going anywhere. I am not going anywhere. Don't let her insult you. Joy, get out. I'm begging you in the name of God. Me, I'm begging you in the name of Allah. I'm begging you in the name of God. Joy, leave my house. This is not your house. I am begging you in the name of God. Joy, leave my house. Let her talk. Oya, carry all of us. Carry her comot. Two of you will not frustrate me on this table. Mary, shut up your mouth. Give her the moral. Is that not the way? Mary, shut up your mouth. See, stop carrying my bag away o. Stop. I still have this ring in my hand o. I still have this ring in my hand. All that see them poor, wait. Come here, Mary. Mama, go on, sit down now. Bịa, kpachara anya gị. Mmemme gị fail. Don't throw me anything. Mmemme gị fail. See them poor. Get out. Pack all this thing and get out. Joy, leave. You just stand. Joy, leave. Joy, leave my house. I'm not going anywhere. See the way you're telling me. I'll deal with you. I will deal with you. Calm down. I will deal with you seriously. Don't provoke me. I am your problem in this house. I am not your problem. The love of your life is not your problem. Okay, shebi you carry phone dey come. Give my phone, give my phone. For what? I will not give you. Joy, get out from here. Enough is enough. See, no, wait, if you don't record this thing, Joy should leave my house. I cannot take this again. I have bear this. Joy, dey go. Joy, I said dey go. Don't carry my bag again. Joy, I said dey go. Go where? I will go nowhere. Joy. I go nowhere. Joy, you go leave this place. See, I will not leave this house. You don do too much. Too much? You don do too much. Really? I cannot take this again. Oh, Joy will leave my house. This is not your clear eye. I have tried. I have tried so much to be calm, to protect this family. Made it not let it come online. I am not your problem. I am not your problem. Joy. The love of your life is not your problem. Joy, si be m pụọ. Ka m si be gị pụọ. I go nowhere. Joy, pụọ na be m. Oh, I will go nowhere. I know that this is not your clear eyes. This is not your clear eyes. Stop going and come away. Get out. Oh, I know it's your plan. I know it's your plan. But your plan will not work. Dey go. Dey go. I know how I spent money. I spent 6 months to renovate all this house because I don't want anything to be on social media again. Everybody don know how my house dey. So the best person for you to throw out is me. Everybody don know how my house dey. I spent money to do this house. See, yes, every day quarrel. Every day quarrel. I cannot take this. I no fit marry two wife again. Madam, dey go. Joy, you must leave. I no dey go anywhere. Joy. Baby, my love, I will not go anywhere. Baby, why you The love of my life, I am going anywhere. I'm not going anywhere. Because I know this is not your clear eye. Baby? Me, I will do 3 days and I will kneel and I'll pray for you. Who are you, baby? That juju wey dem do, e no go work. Who are you, baby? I know say na your fault. Nobody. I know somebody have done juju for you. Victor, are you seeing her? Joy, if you know what is good for you, leave. Ìwọ ló ṣe. You are the one that caused it. It's your juju. Oh, you think say you fit get am? You cannot get it. The God I'm serving, I will take you to church. I will do fasting for you. The God I'm serving will deliver you. Okay. Si be m pụọ. Ka m si be gị pụọ. I am not interested. The love of your life, si be gị pụọ. I am not interested again. You will be o. I can never. Because you married me. I married you. Yes, you married me. Look at my ring. I will refund your money. I will refund everything. You will not refund it. You cannot refund it. Let me tell you something. I will add money to the money I gave to you. We don't want. Okay. Even if you add it, normal, if you marry somebody, I'm supposed to refund it, but me, I will not refund them. Even if I pack all the money in the world, I am not leaving. So now, encourage me. I am not, I will want to deal with you. Who, how? Don't drag my bag in. See, my ring is still in my hand. I'm not like some people that will go and sell their own. Stop. Joy, leave my house. I am not going anywhere. I am not going anywhere. Don't let her touch me. Joy, get out. Joy. Hey, they say wahala now. You no want wahala. You no want wahala because you think your plan are very good. Joy, get out from here. Enough is enough. See, just don't carry my bag. Enough. What is enough is enough. Enough. Hey! Hey! Enough for the disrespect. Which juju they use for your body? Enough. Which juju they use for your body? Me, I will clear it away from your body. Me, I will clear it away from your body. I am not interested again. You will be interested. That is nonsense. Love of my life, you will be interested. Obim, you will be interested. Obim, you will be interested. Oh, you married me. Obim, you will be interested. You married me in this house. You married me in this house. Either for me to leave, she will leave. Tani will leave. Yálà yàrá bẹ́ẹ̀ máa leave. Why leave? You will leave o. You think say you don finish? You think say you don, oh, for your mind you don win. As you take comot my own, na you so you wan take do am. Na lie, no go fit work. Continue shouting. The way you enter is the way you will leave. Did I not tell you? The way you will enter is the way you will leave. Okay, let's see. Me, I will leave this house. Me, I will leave this house. I will not leave. Your plan will not work. Orí ẹ̀ ò pé. Me, I don't know why you're Jesus, you know. Excuse, let me carry my bag inside. Madam, you're not passing anywhere. Don't try me o. Hey, let me carry my bag inside, though, because I don't know this kind of drama you are playing right now. Respect yourself. Hello? Hello, Alex. Oga, no call anything wey dey come. Wetin Alex wan come do? Wetin Alex wan come do? Alex, so don't beg her o. Don't beg her. Alex, don't beg this girl. Others, others. See, stop carrying my back away, oh. Stop, I still have this ring in my hand, oh. I still have this ring in my hand. Others, see them poor. Wait. Don't hit me again, oh. Alex, I'm just informing you that this girl will leave this house. Okay, dey play. No. Alex, I no fit wait till you come back. Alex, I am not leaving and I will never leave. Alex, you dey hear me so? Come on, Alex. Alex, you dey hear me so? So, see, make I tell you, I don try enough. If that is your plan, it will not work. God bear me witness. I will face you. I will face you. Heaven bear me witness that I have tried enough. This is not his clear eyes. This guy that you are seeing here love me with his full chest. When you were kicking my own back, you did not know. I have tried it. You dey hear voice. This man, you dey hear voice. I have tried enough to make sure this thing is no longer on social media. I have tried enough to make sure this thing is no longer on social media. Me, Joy. Joy Sekani. Joy is giving me headache right now. Go and ask about me. Joy is my problem right now. Are you sure you remain in your mother's house? Abi which one? Me, I no fit comot for this house. Me, Joy. Joy is my problem right now. I am your problem. Me, I'm your problem, abi? I am your problem in this house. I am not your problem. The love of your life is not your problem. Okay, shebi you carry phone dey come. Give my phone, give my phone. For what? I will not give you. I will not carry my bag inside. The way you brought it outside, carry it and go back inside. You marry me, oh. Not to say na so they dey do, and you know how it all happened. Beautiful actress. You are allowing not to laugh at me. Beautiful actress. I'm not your actress, abi? Beautiful actress. Okay, not your wife again. Beautiful actress. Not the love of your life again. Beautiful actress. The sweet soul. Carry this comot for here. Lie, lie. Comot for road, comot for road. Comot for road, oh. You see that temptation wey dey push you. Shebi see she's laughing at me. You go see am. You see she's laughing at me. Madam. If I was you for that place where you dey. You go see am. If I was you for that place where you dey. Madam, you leave my house. You are adding nothing to me. I am adding nothing to you. You are adding nothing to me. Wallahi, this is not your real self. What? This is not your real self. You're already frustrating me. Me, I'm frustrating you. You're frustrating me. How? How? You're frustrating me. Okay. Since you cannot listen to what I'm telling you, madam, you're frustrating me. It's not everyday war. So your mind did not tell you this thing is not ordinary. Your mind no tell you say na person dey behind am. I am myself. Kí ló ó ti fọ Joy, I am myself. Ọ̀chacha ní ihe ime ọhịa ya rán náà nù. Nani kò sí wẹ́ fọ̀tọ̀ a. I don't care what you're saying. Nani kò sí mẹ́ fọ̀tọ̀ a. I am myself. Ọ̀chacha náà hìn ọ̀ràn ya rán náà. What I want from you is to leave my house. No problem. Shebi you. One look at me, na me and you for this house. I go nowhere. No, when you and your stupid people stop saying, stop saying, You go. Ta gbapụ. Ta. Kọ ihe mere. Ma ma ọ dọkịta na. Bịa kpachara anya gị. Mmemme gị fail. Don't throw me. Mmemme gị fail. Si ebe m pụọ. Get out. Pack all this thing and get out. If you know the remaining thing that you want to come and pack tomorrow, pack. I am not going anywhere. I am not leaving. If you know the remaining thing wey dey inside that room, come carry am go, because I know say today, anything you know you are buying in this house, carry am. Both the pot, the spoon. Carry the stupid things, don't frustrate. I am not going anywhere. Don't frustrate me. Me, I'm not going. I'm too young for this. Skinny. I'm too young for this. Ah, I am not going anywhere. Don't leave my bag alone. Don't go and do like ninja hand. Joy. Please, leave me, yo. Joy, I dey see me now. You will not be here. Until now for all to get. Don't go and do like ninja hand. The door is open. The door is open. Come and carry me. Joy, leave. Carry me. Better come and carry me because I'm not going anywhere. Your plan will not work. When you guys were saying I locked him in the bottle, now you Of course you locked him in the bottle. Eh? You have already renewed it. Now me, I You have renewed it and it will not work. You have renewed it and it will not work. Do I look like a shameless person like you? Eh, sister, you are the shameless. You are the shameless one. You are the shameless one. Is it not this place he was kneeling down to beg you? Now he's throwing. Is it? It's because it's your fault. You caused it. You caused it. You think your plan is going to work? You came into another woman's home. You came into another woman's home. Your own, your own that could not handle one woman. You decide to come. Someone that could not handle one woman. Joy, leave. You just stand. Joy, leave. Joy, leave my house. I'm not going anywhere. See the way I'm telling my clothes away. Joy, leave my house. Enough is enough. The girl that beats the first time beats the second one. Now so it is. No, na you, your own wickedness. Your own wickedness. But let me tell you something. Call your phone. Your Ijebu, you no go work. Which Ijebu? Oh, you no go work. Get everything. Victor, get everything that's happening here. Are you hearing me? Get everything that's happening here. Now it is No, wetin be before? Oh, so now you don dey fear juju. No, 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 this guy is turning into a beast. I dey fear juju, me fear juju. I no go ever fear juju. I wan let you know say no matter what, go ask about me, go dey work. Ah, Jesus. Oga, shut up. Jesus, Jesus, Jesus. If your family ẹ̀ pieces ẹ̀ lọ́ máa kún lẹ́lẹ́. Jesus. This guy is turning into a beast. Èmi lẹ fẹ́ bá ṣe rádaràda bí. Hey, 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 hey! Hey, don't even shout at me. I don't want to hear your voice now. It's better you No, na show me your mother how to apologize wins. Mary, shut up your mouth. No, let her talk. I'm not gonna frustrate you. You give her that right. Let her talk. Oya, carry all of us. Carry her comot. Two of you will not frustrate me. Mary, shut up your mouth. Why do you give her the mura? Is that not the way? Mary, shut up your mouth. Both of you will not frustrate me. Frustration. If you guys cannot respect me anymore, I know it's my fault. You carry extra problem give yourself. Now you say they are frustrated. Now you be the problem. I know if you guys cannot respect me anymore, I know it's my fault. But Joy, all I know for you, you're going this moment. I am not going anywhere. Mary, you're telling me rubbish. It's not you I'm talking to her. No, Mary, it's him you are talking to. It's better for you to shut up your mouth. I'm talking to her, I'm not talking to you. Mary, it's better for you to shut up your mouth. I will not shut up my mouth. If not, you will join her. Let me rest. You will join her. You, all of you should just get out from my life. Your plan will not work. Look at me very well. Your plan, yeah. Baby, let me. Ozugbo, ozugbo. I know this is not you. Wait, calm down. I will deal with you. I will deal with you. Calm down. I will deal with you seriously. Don't provoke me. I will deal with you. You see yourself in the mortuary right now. Ah, Mary. Mary, you can tell fún. Mary, you can tell fún. Say you not try to You will see yourself in the mortuary. Who is your baby? Look at my ring. I'm not joking. Baby, I'm not joking. You gave me this thing. It's not a play. Madam, I'm not interested in you. You will be interested though. Now you know my name. You will be interested. Don't frustrate me. I am not frustrating you. I am still young. Okay. My mates are not married yet. My mates are not married yet. Then when this one was frustrated, why can't you divorce and let her go? Mary, go. Joy, go. Joy, go. If not because I beg, you no go fit come back here. Oga, shut up. I'm not going anywhere. Baby, come and carry the many bag. Let's go inside. Me, this one. This girl decide to play with her move. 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 Let the whole world bear me witness. Let the whole world bear me witness. Joy has to leave this house. Let the whole world bear me witness. Joy has to leave this house. I am not leaving anywhere. We are going to be here together. Me, I am not leaving anywhere. I don't play play. Me, I no dey follow you. I don't play play. You marry me for this house. You marry me. I don't play play. You be love of my life. I don't play play. You marry me. This one no be your real eye. Me, I go I'm not joking with you. 3 days fast, your eye go clear. I am not joking with you. 3 days fast, your eye go clear. Look me very well. I no ask you to joke because I know this is not you. In peace. Do what you want to do. I know this is not you. In peace, leave my house. I'm not going anywhere. Your eyes must clear. Me, I'm begging you in the name of God. Me, I'm begging you in the name of Allah. I'm begging you in the name of God. Joy, leave my house. This is not your eyes. I am begging you in the name of God. Joy, leave my house. This is not you. I am on my knees. Don't beg me. I am on my knees. Your whole universe is watching me right now. Your universe. I am on my knees. Joy, leave my house. Nobody says you kneel down, no. Nobody asked you to kneel down. I'm not going anywhere. Eh, dey play. I no dey go. No open door again. Leave door wey e dey open. The door is open. Ta. Close door. The door is open. I will call police on you right now. Me. They no, for my family, they know the man no dey disgrace us. Lie, lie. That's onye wo, onye agbo ke wo. Onye agbo, sibi onye Imo State, ja aju ajuju, go and ask very well. Ask, no bere. You see the river wey you think say you cross, make you take tie this guy for here. Me, I go lose am. I go cross that river. I go beat you for that river. Go and ask about me. Oh, yeah, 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 yeah. You think say you don win, baby? Your eyes will clear, okay? No be who are you calling? I go see me make you feel. Don't touch me. Who you dey call? You demon. You agent of darkness. Hey! Me agent of darkness. You agent of darkness. Me agent of darkness. You demon. You demon. You agent of darkness. Don't touch me. Agent of darkness. I should not come as agent of. Oh, come, you have to deliver me. Deliver me now. Who you dey call?